Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Abi Fathu. Apa kabar teman-teman semua? Semoga semuanya selalu dalam keadaan sehat ya. Kesempatan kali ini kita akan membongkar laptop Lenovo IdeaPad 330S strip 14 IKB. Ini mau upgrade RAM ya. Gimana cara masangnya? Langsung saja kita bongkar. Seperti biasa, kita lepaskan semua baut casing belakang. Kurang lebih ada 8-10 baut. Kita lepaskan semua. Setelah semua baut terlepas, kita buka covernya menggunakan opener. Kita congkel secara perlahan dan pelan-pelan. Setelah kebuka, di sini kita bisa lihat untuk dalaman laptop seri Lenovo 330S. Untuk tempat RAM-nya dia ditutup sama lapisan hitam yang di atas motherboard. Jadi nanti kita buka dulu, baru nanti terlihat slot RAM-nya. Nah, untuk membukanya di sini karena mungkin sudah pernah dibongkar, jadi sudah tidak dibaut, tinggal kita angkat saja seperti ini. Kita angkat secara perlahan aja, dan terlihat slot RAM-nya masih kosong. Jadi tinggal kita pasang RAM yang baru. Untuk RAM laptop seri Lenovo 330S menggunakan DDR4. Untuk serinya 2400. Untuk tipe-tipe RAM DDR4 ada yang paling rendah 2400, terus 2666, dan yang paling tinggi 3200. Nah, untuk melihat laptop memakai RAM DDR4 seri berapanya, kita bisa dari Windows, dari Text Manager, terus ke menu Perform. Nah, di situ nanti ke bagian RAM, ada detailnya, nanti bisa dilihat untuk seri laptop yang teman-teman pakai, apakah memakai DDR4 dan tipenya berapa, nanti di situ kelihatan.
Kembali lagi ke topik. Setelah dipasang kita baut, karena tadi bautnya nggak ada jadi kita kasih saja, kemudian kita tutup kembali dan baut kembali. Selanjutnya kita lakukan pengetesan untuk memastikan bahwa RAM yang kita tambah, kita upgrade sudah kedetek atau sudah masuk. Setelah sudah masuk ke desktop, kita cek RAM-nya dengan membuka properties. Bisa juga membuka text manager. Di sini saya langsung ke membuka text manager. Nah, di sini RAM-nya sudah bisa kedetek ya, sudah nambah. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Like jika suka dengan video ini, share dan komen jika ada pertanyaan, dan jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.